Om Swastiastu, sawitra ngokek ngorta kéné ida insan seni Bali ring akun channel YouTube Bayu Nirwana Entertainment, BNE. Sané mangkin titiang puniki wénten acara spektakuler ngokek bareng silih sinunggil artis senior. Sira puniki ring segmen sané sampun lintang titiang wénten kata kunci rahasia, wénten orang tua yang mewariskan darah seni kepada Nesa Production. Sira punika mangkin ngiring sapa puniki sampunang lali. Nggih, tonton sampai akhir video niki pacang uning sapa sira dan punapi aktivitas beliau selama niki. Mangkin ngiring sapa dumun bintang tamu duéné. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Beli Bayu, nggih. Nggih, niki sapunapi gatra? Ah, becik, mangkin becik. Astungkara, astungkara, seger, becik, nggih. Nggih. Mangkin yang penting sehat. Sehat, nggih. Nggih. Nah, kemarin tiang ngobrol puniki di segmen kepertama bersama anak, seorang anak muda yang penuh talenta, yang di bawah bendera Nesa Production. Production, ya. Nggih, ternyata niki lho sosok yang wénten di belakangnya. Sapa sira, silakan perkenalkan diri dumun majeng ring penonton di rumah. Swastiastu, titiang Yanwi, titiang saking Nesa Production, nawi sareng sami ané uning ngénten nggih. Kali éling ring titiang, titiang Yanwi dumun polih tergabung ring Rariangon Group. Oh, nggih, nggih, titiang. Iya, Yanwi. Puniki tepuk tangan yang di rumah puniki nggih. Puniki adalah silih sinunggil personil Rare Angon Group yang lagu-lagunya saking dumun sudah luar biasa bahkan melegenda. Yanwi. Nah, Yanwi nikilah sosok Yanwi yang dari dulu sebenarnya banyak ciptaan-ciptaan lagu beliau, ciptaan Yanwi, ciptaan Yanwi, inilah sosok beliau. Mari kita ngobrol dengan kurang lebih dengan beliau 10 menit ke depan. Pak Yanwi. Titiang, ya. Nggih, niki ciptaan Pak Yan niki kan sudah banyak sekali dan hampir ada yang begitu melegenda. Napi manten puniki lagu-lagu ciptaan Pak Yanwi niki? Nggih. Menawi sampun kuningan, sané populer nika Kanggoang Malu. Kanggoang Malu. Kanggoang Malu, Beli Bayu Kawé makta kalih nika Sakit di Keneh dan Kanggoang Malu. Oh, Sakit di Keneh. Inggih. Nggih, Sakit di Keneh. Nah, mangkin Sakit di Keneh nika tiang paling demen Sing suud-suud, sing suud-suud ragan adi. Nggih. Sing ada lagu gitu, Bina. Usahakan masih wénten, nggih, usahakan. Nika Kanggoang Malu, Sakit di Keneh, yang melambungkan nama seorang Bayu Kawé di Belantika Musik Pop Bali. Nggih, nika karya cipta Yanwi. Nggih, nika kalau Beli Bayu tios nika wénten Beli Mang Senior, makta akéh nika. Mang Senior. Bagus Makeplug, Sing Ada Lawan, Gunan Lelipi, Kebo Makepu, termasuk pegawai LPD. Pegawai LPD. Tresna Tulak Bagus Makeplug, uli dini tekan ini. Nggih, oh, niki tan Bagus Makeplug bilang Bagus. Nggih. Berarti lagu Bagus Makeplug penciptanya seorang Yanwi. Wow, luar biasa. Termasuk ring grup Rare Angon, termasuk Yan Srikandi. Yan Srikandi, Sri Aditya, tiang, Dek Arte sama Mang Wi adik tiang jero mangku nika, taler Mang Ima nika dumun ring Rare Angon Group nika. Termasuk karya-karya tiang dibawakan oleh ragané. Yan Srikandi wénten Sebet nika. Wilasmi, Kilangan Mua, muah sané lianan wénten. Wilasmi, oh, bungan hati. Nika kena anak kurenan tiang. Ten joh-joh tiang ngerah inspirasi, ten joh-joh. Pegawai LPD kurenan tiang. Oh, gitu, Bin. Nggih, Wilasmi, kurenan tiang Tresna Tulak Tulik daweg kita. Kari telepon-telepon nggih, cerita nggih. Sangat demen saja nika nggih, telepon, tapi ada nih cenik nika. Iya. Misi muncul. Énten nggih. Iya, iya. Berarti Sebet. Nah, Sebet itu bahkan silih sinunggil lagu yang menurut tiang melegenda, semua yang seneng lagu Bali pasti tahu lagu Sebet. Nggih, astungkara wénten. Niki ngomong-ngomong dumun dari awal dumun nggih. Dari mana sih sebenarnya ide-ide seorang Yanwi menciptakan lagu? Ah, ten doh-doh tiang ambil. Pertama, dekat dumun nggih. Nggih. Tiang nglakuran, kurenan tiang udah tunangan, tunangan tiang kan tiang. Anu, kan gitu. Udah joh-joh tiang anu nggih. Pokoknya di sekitar ani, di sekitar tiang nggih. Wénten di kritik sosial jarang tiang anu. Paling cinta-cinta, anak, pertama cinta. Nika ya kénten komersil, daweg nika kan mereka nggih. Nika ada dari memang teman ngasih cerita nggih, nyatua ragané. Tiang intip niki adik anu nah, uli sudut mana tiang ambil kénten kan. Nah, nika. Iya, iya. Dan dari tontonan TV juga kénten, tan terbatas tiang kénten. Dari artinya berita terkini yang sedang top. Muncul nggih nika. Mangkin niki tiang tios malih karena tiang punya anak di nika nggih. Masih rahasia bikin nika. Anak tiang karya musik dumunan. Gak cedok, cedok, cedok. Tiang pun nganu gitu. Oh, ngejangin. Dong asane deh, yang gini, yang gini. Ah, dari nika tiang ide muncul irama dumun nggih. Irama dumun kénten. Kénten, apa dik lo nah, kéné yén kéné iramanya kan kénten. Oh, kéné kan jin. Ah, tiang mulailah beranjak ke lirik nika kénten. Kadang-kadang lirik pun tan jauh uli awal harus nika kénten. Bisa tiang rap bakatang tiang malah rap tiang anu kénten. Uli nika tiang nandan ke, berarti aliang pekedang. Aliang pekedang ke samping. Cara lagu tiang né dumun nika Talenan Makuping nika sareng Mang Ima nika. Talenan Makuping. Tiang memang ingin majukan daerah tiang. Tiang uli Bayad niki kénten. Manik Sawang di Banjar Bayad, Kecamatan Tegalalang. Uli drika tiang nandan wadeng tiang malih. Iya, iya. Jujur tiang memang setia pada tempat tiang ya. Ampun nika di luar kénten, artinya tiang pingin memajukan tempat tiang walaupun dengan jalur niki, jalur musik, jalur lagu niki kénten. Iya. Dan memang terbukti hasil-hasil karya beliau niki kan sudah bisa seperti yang bilang di awal dikenali oleh seluruh pecinta musik pop Bali. Nah, terutama Kanggoang Malu. Kanggoang Malu itu memang, waduh, luar biasa nih, Kang, nggih. Niki memang penyemangat hidup nika sebenarnya. Daerah tiang kan tukang patung masih driki. Nah, nika dasarnya uli-uli drika kénten. Memang beli dadi tukang togog, hasil ulian bisnis. Kan bisnis nih, ah, nika uli drika dasar tiang kemarin, tiang pingin kénten. Iya, iya, iya. Angin penyemangat hidup, penyemangat hidup, nyén nawang buin pidan kénten. Kan hayalan ke. Hayalan. Tapi kan memang hayalan sama impian itu memang harus dimiliki oleh setiap orang kan. Nggih, wajib sebenarnya. Kan yang orang yang wajib. Yang punya nika kan ada jalan karena ngalih tujuan nika kan, kénten niki mana tujuan hidup bin das tiban pondé supir kapal, jani bu alih nih kan. Ah, kénten, bener kénten. Nah, kénten pun kan ya. Ya, dan memang waktu itu kan bisnis patung itu memang anu driki menjanjikan, sangat, sangat, nggih. Nggih, nggih. Ah, nika memang Kanggoang Malu yang sampai sekarang pun masih sering itu dinyanyikan ya. Astungkara masih banyak kénten nggih. Nggih, nggih, nggih. Nah, dari sekian banyak yang orang ciptaan lagu berapa nih? Tapi ampun kadang yang sombong ya kénten nggih. Nah, lagu yang wénten yang ampun populer, wénten yang sudah road beat, wénten ini dereng, wénten kenal, wénten tidak terkenal. Iya. Mungkin ratusan nih. Ratusan. Jakti nih kayaknya boya sombong nih. Nggih, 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 nggih. Artinya kan dari sekian lagu pasti kan ada yang memang booming sekali, ada yang biasa-biasa, tapi kebanyakan mengena. Nah, nah, wénten lah, wénten, wénten. Kebanyakan mengena. Seperti dibilang tadi kan, yang dekat-dekat dipakai tema lagu gitu. Nah, untuk mangkin niki kan sekian lama ten ngenah-ngenah niki kan. Nggih, mula sekan niki nggih. Mula sekan niki. Ten ngenah-ngenah, mangkin bin melejit ngenah dengan mangkin dot ngenah. Mangkin bin ngenah dengan adanya balutan dari Gede Manesa di bawah Nesa Production. Ya, niki sapunapi sebenarnya mengawali bin ngenah. Bin ngenah, nah, niki. Nah, niki kebetulan nih en orang musim pandemi kadang nak beling ya, niki penyakit kat anggen anu. Tapi jujur aja ulian ada niki tiang memunculkan diri kénten. Tiang dados guru taler ring SMP niki ring, sambil mengajar. Mangkin kan musim online kan, dari rumah, dari rumah ajar ya. Yang kebetulan polih jadwal paling satu hari polih mengajar online nika di dalam satu minggu nika. Dan lain-lain kan kosong, ceritanya kosong. Dan alih gaé dong, mbok wénten gaé dong, wénten cerita kosong, tiang dik nah kénten. Ya, kénten lah anak tiang nika kan di rumah lah, habis ngerjakan tugas, kemudian dik gaé nah. Ah, tiang memberanikan diri kénten. Nah, sekan niki ulian mutang niki kénten. Kan ngai-ngai kénten cara jani, tak kéweh kar muluang pipis kan, nggih. Ulian mutang tiang beranikan diri, tiang coba tumaskan alat. Sederhana dumun. Tiang tumaskan komputer dumun kénten. Itu soundnya masih belum dah nika. Mangkin ampun lah, dari langsung bin kidik kénten nggih. Ah, kénten tiang ajak anak tiang, nah, sebetulnya hobi dia main musik, dia punya band juga kénten nggih. Sama temannya di SMP, sama SMP nika semua. Ya, kebetulan anak tiangnya di lead, namanya gitarnya nika, nggih. Tiang ajak deh ngaé kéné mé deh. Betul dia mau kénten sehobi dengan raganya. Orient tiang paling dasarin tiang aji nada aja. Tiang perkuat dengan nada. Dia yang main kéné, kéné, kéné lanjutannya, ni sol mi saci, ni, kan kénten. Tiang ajin teori kénten. Teorinya ditangkap kan. Ditangkap. Nggih, mungkin dia prakteknya main tutorial. Jujur aja niki main tutorial di YouTube nih. YouTube. Dia kebetulan nah agak bisa lah nangkep nih. Nggih, bapaknya ten, nggih, bapaknya ten. Nggih, bapaknya pun liwat adanya. Pun liwat, masanya nggih. Liwat patut. Nggih. Nggih, kenten pun anu kan, dia belajar sana ngaé musik, ajak teman-teman sekitar dumun dia ngajak niki, ngéten kan, idin tulung napi, saya yang sehobi aja, ini barang dini yang lalat ke kini, ajak bareng kénten. Kénten. Ah, ya, itu, nika cerita di awal. Cerita nika, pun ngéten, rerehang tiang lah, pangan semangat anak tiang nika. Teman-teman yang senior, kénten. Nggih. Teman-teman yang dulu. Teman yang senior, ya, yang senior tiang ajak beli Bayu KW salah satunya. Bayu KW. Beli anak tiang mara melajah kini, dot ngaé YouTube masih, kénten. Dot melajah mungkin barang sep, banyak gedé nang bayuné, panak tiang, kénten. Patut, patut, ya. Betul-betul ngasih support ragané. Iya. Siap pokoknya demi anak Wayan, siap tiang, beli Bayu ke promosian gitu. Ah, termasuk yang lain mungkin tiang ngebang beli mang senior, taler. Iya. Dan mungkin nanti ada yang lain taler. Ya, yang sudah pesan dia ragané pun siap untuk mendukung niki kan. Baik, ya, nika adalah sedih sinunggil. Sebenarnya niki kan memang bakat dari dumun, kemudian talent dari dumun, pas musim ada waktu seperti niki, dimaksimalkan lagi digarap. Iya, dan di penuturan kemarin bersama Gede Manesa itu dengan kurun waktu 6 bulan pun sudah bisa mengeluarkan sekian lagu, 20 lagu. Nggih, kurang lebih, nggih. Nggih, banyak masih disimpan itu yang belum di yang belum di-up, ya, nggih. Ya, gitu. Dan sudah mulai main ke YouTube katanya niki. Ah, nggih. Ceritanya men énten beraniang gitu kan. Nggih, énten raga uli kecil dumun gitu. Nggih. Harus berani kéngkén ya hasil malu gitu. Ya. Harus dengan pondasi dulu. Dengan pondasi. Nggih. Patut kan raga di Bali model ke memula-mula kan harus memula patut rabu, Iya, iya. Kan kita tidak langsung berbuah kan. Nggih, nggih, patut juga. Menurut dia kan, dari seorang ayah ke anak sudah turun, artinya bakat seninya dan luar biasa. Menurut tiang, jenius di kotanya karena selama 6 bulan. Ah, ten ya, nggih, nggih. Kanggihan karena hasilnya en orang awam mungkin ampun kangguang untuk en ampun mengenal musik, ampun mengerti nika mungkin karena ten joh gitu, nggih, nggih. Tapi tiang kangguang tiang ten monto. Nak bisa wah monto nggih. Dan seumuran dia menika tiang kangguang termasuk luar biasa. Nggih, kénten. Umur beliau itu luar biasa karena masih 14 tahun, nggih. Kelas 2 SMP, nggih, kelas sudah luar biasa. Nggih. Tiang sebenarnya dari dulu mengintip niki. Mengintip Pak Yanwi, yang awal begini ya, tiang kenal dengan Pak Yanwi kan di grup, dan di dumun waktu di televisi, oh, nggih. Kaset VCD. Nggih, ada, ada. Cén orang nih niki kan. Kan jenang nih, oh, ternyata kakek ini jenang. Kan? Tan ayang kan. Niki nak sambil kuris niki jujur aja niki. Biasanya tan juga niki. Dan sosok beliau memang sangat luar biasa untuk berkarya, berkreativitas, seperti di awal tadi memang karya-karyanya luar biasa. Dan ratusan karya tercipta dari sosok beliau. Nah, untuk perkembangan lagu Bali mangkin menurut kacamata Pak Yanwi niki sapunapi niki untuk di, nah, akhir-akhir ini? Nah, sebenarnya berkembang niki. Berkembang tapi maju niki. Tapi nak niki nak saru urug pandemi niki kan, urug pandemi. Kan modal niki. Coba bayangkan dari beli lagu misal kalau beli sami ya, beli lagu, beli musik, beli klip, konden ke promo misalnya ke TV misal niki nggih. Ah, niki ampun, ampun sedang nggih biaya. Kénten, sebelum nika tiang lihat sangat-sangat pesat niki perkembangannya niki. Tiang lihat penyanyi-penyanyi baru akéh nika. Tiang demen, demen sekan, jujur aja seneng tiang ada baru-baru. Sebagai seorang senior, sangat senang. Tidak ten tiang memanfaatkan misalnya, wih, kerabo lagu-lagu ten bukan itu. Tiang seneng. Kalau wénten bareng seperti tiang dan sehobi seperti tiang di jalur niki tiang sangat senang, sangat mendukung. Iya. Nggih. En tiang punapi orang baru mengiring sek tiang kénten dados tiang dados jak ngorta kénten nggih. Bener-bener ada jak ngorta tiang ten, mungkin en orang baru dikira tiang yang wibawa, maaf ya, sandé tiang dianggap mengelah nama atau lah nama pasti nih mau ini enggak. Halo jak ngorta jak tiang. Bener. Ané unané ampun uning tahu dah tiang kénten nggih. Ini kalau ingin berkenalan langsung dengan sosok beliau dan mempunyai hobi untuk bernyanyi, silakan datang ke Nesa Production. Alamatnya di Pak ya niki? Alamatnya tepatnya ring Banjar Bayad, Desa Kedisan, Kecamatan Tegalalang, Gianyar, Bali. Beliau open sekali, terbuka. Nggih, uning banyak mempunyai keinginan yang terpendam, nggih. Ah, nggih, ten ngidang mengeluarkan kija di rekaman nih. Nggih. Nah, kija di rekaman, silakan mriki, nggih. Mriki sudah pasti ada yang artis senior Idola Anda juga di sini sudah siap dengan home recording beliau. Iya, Kang, ya, walaupun sederhana, ya. Yang penting kan bisa menghasilkan, ya. Anika pun angin tiang demen, mun kan, ya, anu pun cingak aja ten menapi niki, anu, alat perabotné ngéten nggih. Ya, luar biasa niki, termasuk juga video Pak Yan berarti sudah disiapkan niki, nggih. Video, ya. Editor. Ya ampun, anika sami anak tiang, ya. Anak tiang Gedé Manesa, arranger dia, videonya juga dia. Bapakné wa ngaé lagu kan harian. Oke, entah. Ya, bapak magaé ngaé lagu kan, bapak apa tuh ini mak ini bin kan. Nggih, nah, Bang, bener. Nggih. Nggih, nggih. Pastinya seperti kata beliau tadi kan, dadi ajak ngorta katanya gitu. Nggih. Dadi ajak ngorta, yang penting hobi Anda itu tersalur, kemudian bakat Anda tersalur dan bisa sareng-sareng ngajegang seni dan seni budaya Bali, nggih. Patut, patut, nggih. Nah, untuk ke depan, Pak Yan, untuk ke depan puniki punapi artinya dari keinginan Pak Yan dan studio ini seperti napi? Ya. Yang jelas kan tiang tetap berkarya, dumun kan, ngéten nggih, tetap berkarya dan anak tiang juga tiang, pokoknya tiang kompak ajak anak tiang. Anak tiang membuat musik, mungkin membuat klipnya nanti tiang kalau bisa kalau melajah, geragut tiang kalau melajah. Oh, milu kan ngedit nih. Rencananya gitu, yén bisa. Berdua kan geragut-geragut berjalan. Agak kini, ojek pelai, kalian motor, bener nggih, nggih. Rencana nika, tiang pasti tetap berkarya di jalur ini sama anak tiang dan sama teman-teman tiang gitu, nggih, teman-teman yang ikut tergabung di Nesa Production. Nesa Production. Nika, anu, paling pertama dan ngelimbak yang di luar gitu. Termasuk Beli Bayu nanti baktang lagu tiang masih. Nggih, tiang target juga gitu. Tiang intip masih Beli Bayu. Bang baktang masih lagu tiang, nggih. Yang cara modelnya, lagunya ini Abang Bayu KW itu kan udah ya, sing demen, sing demen aja sakit dikena. Sakit dikena, oh, ini demen nika sakit dikena, nggih. Itu memang sering yang bawakan karaoke. Kalau di live pun, live streaming sering yang bawakan itu sakit dikena. Oke. Dan kang wong malu dong depang subuh anu, nggih, nggih. Mudah-mudahan nika kan lagu lawas, lagu terbaru nak baktang siki. Nggih. Siap. Nggih, pasti nika. Kalau senior sudah mengizinkan, ya sesuai keinginan. Nggih. Nggih. Artinya niki memang beliau benar-benar terbuka sekali. Sekali lagi, bagi Anda yang mempunyai bakat, masih terpendam, nggih, lauh mriki ke Nesa Production. Beliau sudah mempunyai deretan, di bawah rumah produksi Nesa Production sudah ada berapa artis nih sekarang? Ketek tiang maksudnya, nah, agak pikun masih tiang. Dé Ajus Taro nika sareng mriki, cipta lagu juga, ya? Ya, pulang, napi adané, Truna Kampungan. Truna Kampungan. Wénten teman tiang Mang Ima, dumun ring Arangon Group. Teman duet paling setia nika. Ya. Nika kan ajak tiang duet lebih dan bikul piso kan. Napi adané, Talan Makuping dan mangkin Playboy Cacingan nika ajak ragané. Mang Ima, Kadek Arte, dumun ring Arangon Group. Nggih. Wénten Mang Juta baru nika. Wénten Dek Centil. Centil baru nih. Baru, wénten Beli Arnate saking Taro juga. Arnate. Sira bin Tombong sama Kacut ring Taro. Taro. Riki wénten masih Nombong masih riki, Suab Nakula dan Degus Wiguna yang terbaru. Dan adik tiang taler, Mang Wi rumun nggih, Mang Wi. Mangkin dados mangku ragané ngayah riki, nggih. Tapi tetap namanya Mang Wi riki. Namanya tetap Mang Wi. Kan madaging ML mangku tan. Rika bakta rika, riki tios. Dulu kan lagunya, napi sana? Lumayan ngelud-ngeludin. Ah, ngelud-ngeludin nika. Buka di bui, wénten sing ada piolas. Ngelud-ngeludin nika yang memang dulu lumayan sekali, nggih. Termasuk judul album wénten iwang nika, album pertama ring rika, ring Mangkin ten makarya lagu religi beliaunya? Mengarah mereka. Mengarah mereka. Belum tiang sampaikan, ten beliaunya saja. Kami riki mungkin kita atas ide ragané, tiang juga, tiang kita menyanggupi untuk itu akan ada mengarah ke sana. Betul nih, akan ada mengarah sana. Tapi biar warnanya biar bervariasi. Bervariasi, variatif artinya dari percintaan ada, religi ada, kemudian kocak ada. Termasuk anak-anak niki nggih, anak-anak yang mau bikin. Nah, niki bagi melupakan anak-anak orang tua juga yang anak-anaknya mungkin masih kebingungan ya, lagu di mana cari? Di sini ada. Ingat ke tadi jak ngorta nika pertamanya bahasanya nika gampang. Musik di jengé di sini juga ada. Video di jengé di sini sudah ada. Yang penting kawan seperti itu hasilnya gitu, tentang begitu. Dan ngomong-ngomong, dari sekian banyak lagu, ratusan lagu, kebanyakan yang dulu temanya percintaan nih. Percintaan kayaknya banyak juga kan, dan napi ada kehidupan Pak Yan ini romantis berumah tangga juga ya? Tan ya sebenarnya. Kadang-kadang ya, pernah beleh ya. Men situasi kan mantan ya. Pernah beleh di saat nika aja keketo kan, di saat ini kekene kan. Nggih. Dan bagi pemirsa yang ada di rumah yang sudah kangen banget sama karya-karya beliau, silakan tonton iki di akun channel YouTube Gede Manesha Official. Nggih. Ya, nggih, niki, ring channel, nggih, ya. Silakan nggih, Rumah Production, silakan punika tonton lagu aslinya, originalnya. Nggih. Karena biar kita sama-sama membantu untuk beliau dan anaknya untuk selalu berkarya. Nggih. Nika, nggih, sampunang dibajak. Nggih. Mangkin nak dija, mangkin artis, mungkin cara Pak Yan Wi niki hanya menghasilkan di YouTube untuk sementara waktu, nggih. Nggih, niki. Dan kemudian di hasil karya lagu, kemudian di musik. Kalau konser sudah off sekarang kan, nggak bisa. Nggih, nggih. Ampun. Nggih, ya, YouTube mangkin masih bajak kan, ya. Angel kan. Dija nah, kénten dumun, kénten dumun, nah, kénten, nggih. Ten berharap banyak dong masih niki, nggih. Subscribe niki sebanyak-banyaknya. Nggih, ring channel Gede Manesha. Silakan keluarga Anda, nggih, yén ngidang puniki atagang abanjar subscribe niki Gede Manesha Official. Nggih, abanjar désa kecamatan kan meluas. Pang lebihan kan kemarin. Pang lebihan nggih, nak pinunas ada niki ngéten nggih. Dengan dari hati ngéten nggih. Ngéten-ngéten ide tulung ya Mas ya. Benar-benar nggih. Nah, kemudian berkarya. Nah, untuk Pak Yan niki tadi kan dibuatkan lagu untuk istri. Yang duet ngajak ibu ini sing ada Bayu nih. Duelnya semalu dia ampun. Duetnya mana nih? Duetnya beranjak mereka, tapi nak kadang belajar, nak kadang lak-lak nih, nggih. Oh, nah, nggih, ampun tiang target satu lagu agak sederhana juga. Oh, kénten. Pasti nih ke depan, tapi mangkinan déréng niki, masih Masih dalam proses. Ditunda dulu, nggih. Kan lagu sudah siap. Sudah siap. Nggih. Tinggal belajar beliau masuk. Kan banyak sekarang kayak di Ubud ya. Di Ubud kan Negara Joh kan sama pasangannya juga. Itu kan sukses luar biasa. Itu kan memang vokalnya udah diasah nih kan. Mungkin niki kan patuh kari betén vokal. Tanya asah nih, nggih. Kan tadi sangihin tuh, banyak asah. Banyak asah, nggih, dados, tapi tutut deh ngalam. Nggih, nggih, pemirsa, niki yén ngorta sareng beliau seorang seniman memang asik dan pasti tidak terasa waktu puniki nggih. Pak Yan, kadi punika dumun, kirang langkung tiang mitaken ampura puniki nggih. Tiang taler kénten pas nyawis tiang kirang langkung kénten ampura taler nggih. Nggih, niki pastikan sekali lagi nggih, silakan subscribe, like, comment, and share puniki akun channel YouTube Gede Manesha Official untuk bisa membangun, membantu puniki beliaunya berkarya di Belantika Musik Pop Bali. Titiang nggih rauh iriki dumun, titiang Bayu Nirwana kasarengin olih Yan Wi ya. Lungsur pamit, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma, cekidot. Noraroreraro, noraroreraro.